أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم إن الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى به شهيدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير رب أدخلنا مدخل صدق وأخرجنا مخرج صدق واجعلنا من لدنك سلطانا نصيرا أما بعد. Muslimin, muslimat, tuan-tuan dan puan-puan jamaah yang dirahmati Allah, alhamdulillah. Pertamanya mari kita memanjatkan rasa puji dan syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang pada pagi ini di atas taufik dan hidayahnya kita dapat menunaikan ibadah salat subuh berjamaah dan bersyukur Allah tidak menggerakkan hati kita dengan sebab hidayahnya kita masih dapat bersama-sama duduk di majlis ilmu sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, atadruna man rawdatu min riyadil jannah, qala majlisul ilmi rawdatu min riyadil jannah. Kamu tahu kata taman-taman syurga di dunia? Nabi jawab, majlis ilmu itulah taman dari taman-taman syurga Allah di dunia. Mudah-mudahan kerapnya kita memasuki raudhah dalam majlis ilmu akan menjadi saksi dan bukti yang kita akan layak memasuki raudhah nanti di yaumul qiyamah insyaallah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, perkongsian pada pagi ini walaupun mungkin sudah agak lambat dan mungkin sudah ada majlis khas sambutan Isra Mi'raj, tidak berbicara tentang Isra Mi'raj, tidak, tapi kita akan berbicara tentang pengajaran solat di dalam peristiwa Isra Mi'raj. Anda berbicara isu ini memandangkan keberadaan umat Islam di akhir zaman berkait dengan ibadah solat. Angkanya sudah cukup membimbangkan. Data yang ada, nanti tuan-tuan tanya sendiri, pun anda boleh bertanya. Namanya kajiannya mungkin betul, mungkin tak betul. Data yang ada, umat Islam di seluruh dunia, wabil khusus, ya tak semuanya, di Malaysia, purata, yang ada kaji di Malaysia dengan Indonesia, purata kehadiran ahli Korea dalam mengemarahkan solat dan mendirikan solat. Angka yang paling banyak hanya 1/300. Tuan-tuan jangan terkejut, nanti anda terangkan angka umat Islam di Malaysia yang mendirikan solat. Ingat kalimatnya ya, yang mendirikan solat. Angkanya sudah cukup membimbangkan dan sudah menjadi makhluk langka dalam hidup yang kena dijaga daripada kepupusan. Dan angka ini kebanyakannya bilangannya
hanya 1 ke 3%, adalah 4-5%. Sudah jarang. Mari kita bincang, tolong diingat, catat kalau perlu. Akhir nanti kita beri ruang tanya jawab. Berbicara tentang solat, bermakna kita akan berbicara tentang syariat. Kalau tuan-tuan akan menjadi orang yang rajin dalam melakukan satu amalan, satu di antara faktor kita akan jadi rajin, kalau tuan-tuan tahu kelebihan kenapa kita buat amalan itu. Kiasan sajalah. Tuan-tuan rajin bekerja di tempat kerja sekarang. Satu di antara faktor kenapa kita rajin, sebab tuan-tuan tahu kelebihan kenapa aku kerjakan itu. Ana pun sama. Ana suka berdakwah. Ana rajin berdakwah. Di mana tempat? Itulah. Kenapa Anda rajin? Padahal mungkin kalau nak jadi, minta maaf lah, kalau jadi pensyarah mungkin boleh. Bukan kata tak boleh, insyaAllah boleh. Tapi Anda suka berdakwah. Kenapa? Ada satu hadis. La ayyahdiyakallāhu khairan wahidan afdalu min mil'il ardi dhahaban. Kamu boleh mengajak kebaikan pada seorang manusia, kamu boleh menunjukkan jalan kebaikan pada seorang manusia, itu lebih baik daripada kamu bersedekah dengan satu bumi penuh berisi dengan emas. InsyaAllah. Tuh di antara fadilatnya. Satu lagi, hadis ini famous. Idza mata ibnu Adam inqata'a jam'ali illa min thalathin. Apabila anak Adam meninggal, semua putus. 3 benda saja yang akan putus. Tuh. Shadaqatin jariyah, aw ilmin yuntafa'u bih, aw waladin salihin yad'u lah. 3 yang tak putus. Sedekah jariah, ilmu yang bermanfaat, dan anak soleh yang mendoakan mak bapak. Selagi anak sampaikan apa yang anak akan sampaikan, tuan-tuan dengar dan buat apa yang tuan-tuan buat dengan asbab anak menyampaikan, dengan sebab ikhlas dalam menyampaikan, insyaAllah sampai bila-bila kita akan dapat sahamnya. Nampak? Itu satu di antaranya. Samalah dengan ibadah. Tuan-tuan, puan-puan, kalau tuan-tuan tahu bagaimana hebatnya solat, rasa-rasa tuan-tuan hari-hari ini masjid penuh dengan jemaah. Tapi sayang, yang tahu bagaimana hebatnya masjid dan surau untuk diimarahkan datang ke rumah Allah. Tadi yang sebut, ulang sekali lagi, angkanya hanya 1-3%. Atau mungkin sebelum anda nak jawab, anda tanya dulu. Mungkin ahli Korea yang boleh tolong menjawabkan. Agak-agak yang datang pagi ini nih, mewakili berapa persen dari yang tak datang ahli Koreanya? Anda tanya dulu saja. Agak-agaknya. Siapa yang boleh tolong jawab? Anda nak cek 2-3 orang saja. Agak-agak. Nih, yang datang pagi ini nih, agak-agak ni mewakili berapa persen dari yang tak datang. Nak tahu jawabannya? Anda tanya dulu lah. Ada yang boleh jawab? Anda nak banding 2-3 orang. Agak-agak siapa boleh jawab? Nak tanya, betul ke tak apa yang anda jawab ni? Apa yang anda cakap ni betul atau tidak? Tolong tuan-tuan jawab. Ahli Korea sini, ahli Korea Al-Falah, EJK ke kalau ada. Agak-agak ni yang datang, atau tuan-tuan boleh cek purata yang boleh mengemarahkan rumah Allah pada tiap-tiap utusan yang standard subuh berjamaah hari-hari. Agak-agak berapa persen? Hello, ada orang kan ni? Ada. Tak, anda nak tanya sebab anda 24 tahun anda berdakwah. Itu pasal anda buat conclusion purata. Ya kalau salah mohon maaf saja, namanya orang kaji mungkin betul-betul salah. Purata.
kehadiran ahli Korea dalam mengemarkan misi surau. Anda tadi jawab, tak ramai, hanya 1-3%. Nak tahu, Anda tumpang tanya dengan tuan-tuan pagi ni, agak-agak ni yang datang ni berapa persen? Boleh jawab? Ini semua datang kali Korea semua ini. Siapa boleh? Oh, sudah. Agak-agak berjik. Nah, Haji kata 3%. Persis. Ada boleh bagi lebih? Atau mungkin kurang dari apa yang satu lagi? 3%. Jelas. Demi Allah, demi Rasulullah, 23 tahun anak berdakwah, tak pernah dengar telinga sampai pagi ini. Ada masjid, ada surau yang ahli Qur'annya boleh mengemarkan lebih dari 5%. Sampai pagi ini. Teruk ke tak teruk kita di tuan. As-salatu imaduddin, salat adalah tiang agama. Idza aqama faqad aqama din. Tegaknya solat, dirikan solat, tegak dan kuatnya agama. Wa man taraka faqad hadama din. Lalainya solat, tinggalnya solat, hancur agama. Tuan-tuan kena ingat, di Masjid Al-Falah, dari 2 tadi jawab, 97% sudah menghancurkan agama. Tidak sadar kita, tak perasan kita. Jangan salahkan kalau kita sekarang terpuruk, kalau kita sekarang dihina, sebab kita sendiri yang menghinakan agama. Ini hadis, tuan-tuan. Boleh faham? Lebih bahasa yang agak kasar dalam Quran. Ara'aita alladhi yukadzibu bid-din, fadzalika alladhi yad'ul yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Kamu tahu tak siapa orang yang mendustakan agama? Kamu tahu tak siapa orang yang menipu agama? Kasar tu bahasa tu tak? Orang yang menipu agama ada 3 orang. Yang pertama, fadzalika alladhi yad'ul yatim, orang yang menghardik anak yatim, orang yang tak jaga anak yatim, orang yang menyusahkan anak yatim, orang yang membuka sedih anak yatim, orang yang menzalimi anak yatim. Wala yahuddu ala ta'amil miskin, orang yang tidak menyantuni, orang yang tidak mengasihi anak-anak yatim, dan orang yang lalai solat. Kalau tadi 2 orang jawab 3%. Ingat tuan-tuan, kita ni penipu agama. Kita marah kalau pemimpin kita tipu kita, tapi hari-hari tuan-tuan tipu agama kita. Tuan-tuan perasan atau tak perasan? Quran bukan anak kata, tuan-tuan, minta maaf. Nih, Isra Mi'raj, tuan-tuan. Sedar ke tuan-tuan, kalau kita sekarang jadi begini, karena kita sendirilah yang membohongi agama kita sendiri. Tanpa kita sadar, tanpa kita perasan, tanpa kita tahu. Tapi itulah Quran kata. Kenapa dia kata, siapa, kamu tahu tak, ara'aita, kamu paham ke tak, kamu tahu ke tak, siapa itu orang yang dianggap sebagai penipu agama? 3. Kasarkan Quran bahasanya, tapi itulah Quran kata. Mari tuan-tuan, kalau kita nak kuat, Islam bagi tahu, la Islam illa bijamaah. Islam tidak akan ada, Islam tidak akan kuat, Islam tidak akan hebat illa bijamaah, melainkan hanya dengan berjamaah. Di situ kita bermula. Kekuatan Islam sebenarnya di rumah Allah. Tuan-tuan boleh baca sejarah. Nabi datang ke Madinah. Yang mula-mula Nabi pijak Madinah, Nabi minta apa? Minta buat rumah banglo ke? Minta buat istana ke? Nabi minta tolong bangun masjid. Kenapa? Nak mempersatukan kekuatan umat antara Ansar dan Muhajirin. Setahun saja Islam bertapak di Madinah, ekonomi Yahudi Nasrani tumbang. 4 tahun masuk tahun ke-5 sudah berdiri negara Islam Madinah. Tuh,
Di mana kekuatannya? Di rumah Allah. Tuan-tuan baca bagaimana sejarah Sayyidina Umar melakukan expansion, perluasan wilayah dan menyebar Islam. Di zaman Sayyidina Umar sudah mencapai titik yang terjauh. Tuan-tuan baca sejarah, di mana kekuatan Sayyidina Umar dalam menyusun kekuatan tenteranya? Di rumah Allah. Salahuddin Al-Ayyubi, ya, tuh, dapat menakluki Eropah. Di mana kekuatannya? Di rumah Allah. Tuan-tuan boleh baca Muhammad Al-Fatih membuka Konstantinopel, seorang anak muda yang usia 30 lebih saja tahun, yang digambarkan, yang diramalkan oleh Nabi, inna fatahna laka fatham mubina. Di mana kekuatan disusun? Di rumah Allah. Kalau kita datangnya ke rumah Allah hanya 3%, macam mana kita nak kuat, tuan-tuan? Tuh gambarannya. Selagi kekuatan Islam hanya pada benderanya, sampai bila-bila kita tidak akan menang selama-lamanya. Buatlah lagu macam mana pun, bukan salah pada cara, tetapi Islam ada tersendiri punya cara. Selagi cara Islam tak dibuat, tuan-tuan, kita takkan kemana-mana kita hebat, takkan kemana-mana kita kuat. Mesti orang kafir akan lebih daripada kita. Kenapa? Man izdada ilman walam yazdad hudan lam yazdad minallahi illa bu'dan. Siapa yang pandai hanya pada akal dan otaknya, tetapi tidak pandai ilmu dalam hati dan dadanya, tidak ada agama dalam hatinya, maka Allah tidak akan memberikan kepadanya, melainkan makin jauh dari agamanya. So apa sih kurangnya kepakaran kita di Malaysia, di dunia Islam? Semua pakar. Tapi kenapa Islam tidak boleh martabat? Satu jauhnya, karena kita jauh daripada rumah Allah. Azan, kalau tuan-tuan tahu azan, panggil hayya 'alas solah, hayya 'alal falah. Mari kamu solat, mari kamu menang, mari kamu berjaya, mari kamu hebat, mari kamu kuat. Dan yang sama makna dengannya, Allah bagi engkau datang ke rumah aku beri kamu kemenangan, aku beri kamu kejayaan yang hakiki. Macam mana kita nak menang? 3% saja, tuan-tuan. Buatlah teori macam mana pun, takkan kemana-mana jawabannya. Ini Quran kata. Senyap aja. Baru mukadimah tu dan belum start lagi. Jom. Selagi rumah Allah belum standard, sampai kiamat kita macam ni lah, tuan-tuan. Teori mana tuan-tuan buat? Tuan-tuan boleh tengok mana-mana negara yang hebat, yang kuat, bermulanya di rumah Allah. Tuan-tuan baca sejarah, dan sekarang pun sama. Iya. Jadi soalannya sekarang, apakah konsep tentang pelaksanaan ibadah solat? Yang tadi anda sebut dengan tuan-tuan, kita hanya 3%. Dan purata tadi anda sebut purata. Ya. Sepanjang anda berdakwah, anda tanya masjid surau, tak akan lari dari angka tu, tuan-tuan. Ya. Sebenarnya kita ada kekuatan. Kekuatan kita umat Islam di Malaysia sudah menang kuantiti, tapi kita belum menang kualiti. Mungkin tuan-tuan pandang orang kafir mungkin tidak ada kekuatan kuantiti, tapi mungkin yang kita kena tablik mereka ada kekuatan kualiti. Jadi kita tanya, di mana kualiti kita sebenarnya kita boleh kuat? Anak seulang sekali lagi, di rumah Allah lah kualiti kita akan kuat. Sebut Quran, pakai dalil dulu untuk tuan-tuan lebih yakin. Silakan tuan-tuan buka dalam surah Al-A'raf ayat 96. Walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ard
walakin kadzabu fa'akhadnahum bima kanu yaksibun. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau, kalaulah sekiranya, seandainya, jika penduduk satu qarya, satu kampung, satu daerah, satu section, satu negeri, satu negara beriman dan bertakwa, mantap imannya, ikut perintah Allah, apa yang dilaksanakannya, apa Allah janji, la fatahna alaihim barakat, semua pintu keberkatan akan dibukakan oleh Allah, minas sama'i wal ardi, dari langit, dari bumi. Tetapi faktanya apa? Walakin, akan tetapi, kazzabu, pembohongan yang banyak, kazzabu, penipuan yang banyak. Apa akibatnya? Fa'akhadnahum, maka kami akan timpakan seksa, kesusahan, bala, kepayahan dalam kehidupan umat Islam itu sendiri, bima kanu yaksibun, dikarenakan apa yang kita lakukan. Tuh Qurannya bunyi, bukan menyalahkan, bukan menghukum. Mari, iya, masjid ini emarah berbanding masjid yang lain, tapi yang standar belum lagi, kan begitu. Iya. Bismillah, belum terlambat, meskipun sudah agak lambat, untuk kita dapat mengemarkan rumah Allah di mana tempat kita berada. Kenapa? Karena di sini kekuatan Islam yang sebenarnya. Bahasa yang agak mudah tuan-tuan paham. Laungan takbir bukan dalam dewan, laungan takbir bukan dalam padang, laungan takbir bukan dalam stadium, laungan takbir bukan turun ke jalan raya. Laungan takbir yang original ketika orang Islam menghadap ke arah kiblat, mengangkat kedua tangan, mengucapkan kalimat Allahu Akbar. Nih yang bergegar sampai ke aras nih tuan-tuan. Itu melaung takbir, takbir Allahu Akbar, masjid tak sampai, kalah kita tuan-tuan. Baca sejarah, bagaimana Nabi hebat, macam mana Sayyidina Umar hebat, macam mana orang dulu hebat, bermulanya di rumah Allah. Tadi kan sebut Sayyidina Umar, la islama illa bi jamaah, wala jama'ata illa bi imamah, wala imamata illa bi imarah, wala imarata illa bi ta'ah. Islam tidak akan kuat, bermulanya kekuatan dengan berjamaah. Tuh. Wala jama'ata illa bi imamah, jemaah tidak akan kuat melainkan dengan pemimpin yang nak pada Islam yang kuat. Dua. Wala imamata illa bi imarah, pemimpin tidak akan kuat melainkan dengan sistem yang menguatkan Islam itu sendiri. Tiga. Wala imarata illa bi ta'ah, sistem tidak akan kuat melainkan dengan kebersamaan orang Islam untuk mentaati aturan itu sendiri. Tuh. InsyaAllah tuan-tuan, kalau kita kumpul di rumah Allah sama-sama, hati kita akan bersatu sama-sama. Oleh karena itu tuan-tuan, pagi ini hanya nak bincang dengan tuan-tuan. Mari kita bincang tentang bagaimana pelaksanaan solat umat Islam. Tuan-tuan, solat yang tuan-tuan kena paham. Tadi anda sebut, ya, umat akhir zaman memahami konsep solat hanya setakat mengerjakan. Padahal Quran suruh kita konsep solat untuk didirikan. Dua kalimat yang sama tetapi berbeza. Anda ulang. Allah suruh tuan-tuan dirikan solat. Allah tidak suruh tuan-tuan kerjakan solat. Tuan-tuan bertanya, Ustaz, bezanya apa? Tadi ada sebut, kalau yang mengerjakan solat
data yang anda cari, data yang anda perolehi masih 95%. Alhamdulillah, umat Islam di Malaysia yang mengerjakan solat masih majoriti, 95% yang mengerjakan solat. Tapi dari 95% tapis lagi, select lagi yang mendirikan solat. Kalau Masjid Al-Falah tadi 2 orang jawab, hanya 3%. Kemana yang 92% hanya mengerjakan solat? Tak jadi, tuan. Jadi tuan-tuan tanya, Ustaz, apa bezanya antara mengerjakan solat dengan mendirikan solat? Baik, tolong dipahami, ingat, catat kalau perlu. Kalau tuan-tuan belum paham, tuan-tuan boleh tanya sekarang juga. Baik, kalau mengerjakan solat, ya, dari segi bahasa, anda sebut 3 bahasa dulu. Dari segi bahasa Malaysia dulu, kalau mengerjakan asal melakukan, asal buat, itu mengerjakan. Tapi kalau mendirikan, yang betul-betul dilakukan, yang betul-betul dibuat, ini mendirikan. Dari segi bahasanya dulu, tuan-tuan paham. Kalau mengerjakan asal buat, asal tak tinggal, asal, ya, saya dah buat dah. Apa nak gaduh, apa nak kecoh. Kalau yang mengerjakan solat, anda ulang sekali lagi, 95% tuan-tuan, masih majoriti di Malaysia. Tapi tapis yang 90% hanya 1-3% saja. Ada satu surau tu, rumahnya kondominium, rumah flat, yang datang nak satu sap pun tak ada tu. Allah, penuh tu. Jadi berapa persen sini? 90% orang Islam, Ustaz. Ya Allah, geleng pala ya. Anda tidak katakan mereka tidak solat. Anda hanya katakan mereka hanya mengerjakan solat, mereka belum mendirikan solat. Mengerjakan solat bukan perintah Allah, mendirikan solat ini yang diperintahkan Allah. Di mana bezanya? Anda sebut dulu. Kalau mengerjakan asal buat, kalau mendirikan yang betul-betul buat. Kalau mengerjakan asal melakukan, kalau mendirikan yang betul-betul dilakukan dengan baik. Itu bahasa Malaysianya, bahasa Arabnya. Kalau mengerjakan pakai fa'ala, yaf'alu, yaf'aluna, yaf'alina, tuh, itu mengerjakan. Kalau mendirikan aqama, yuqimu, yuqimina, yuqimuna, qad qamatis shalah. Tuan-tuan cek dalam Quran. Tuan-tuan tanya ustaz yang ajar tafsir. Ada tak kalimat solat menggunakan kata alladzina yaf'aluna shalah, qad fa'alatis shalah? Tuan-tuan tidak akan jumpa satu ayat kalau solat menggunakan kata fa'ala. Tapi kalau zakat, qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi salatihim khashi'un alladzina hum li furujihim hafizuna walladzina hum lizakati fa'ilun, pakai fa'ala. Tapi kenapa solat alladzina yuqimuna solat pakai koma? Kenapa? Sebab makna itu lain. Boleh faham tak saya tuan-tuan? Tuh, zakat pakai fa'ala, tapi solat pakai koma. Padahal dua-dua kata kerja kan begitu. Okey, itu bahasa Arab. Bahasa orang putih. Kalau mengerjakan do. Kalau mendirikan perform. Tuan-tuan yang cakap orang putih, kalau solat ni pakai do tu solat ke perform tu solat? Tuan-tuan yang bahasa cakap orang putih, pakai apa bahasanya? Pakai do ke pakai perform? Orang putih pun beza, tuan-tuan. Padahal benda kata kerja pakai do. Okey, itu perbezaan dari segi bahasa. Okey, sekarang perbezaan dari segi item. Mari pagi ini kita muhasabah sama-sama. Bukan nak nyalakan orang, bukan nak melihat orang, bukan nak menghukum orang. Tak, kita muhasabah sama-sama. Tuan-tuan cek umur tuan-tuan sekarang ini sudah berapa tahun. Dan tuan-tuan cek ibadah solat tuan-tuan, ibadah yang sudah didirikan atau ibadah yang hanya dikerjakan. Anda tidak tahu. Itu hal tuan-tuan dengan Allah.
Tapi pagi ini anak-anak beritahu dengan tuan-tuan, anak tadi sudah bersumpah atas nama Allah yang mendirikan solat di masjid inilah tadi disebut tak akan lari, hanya 3%. Tuan-tuan yang di sini, sementara setakat ini tuan-tuan solat sudahkah didirikan atau hanya dikerjakan? Baik, di mana perbezaan itemnya? Kalau mengerjakan solat cuma satu item, tetapi kalau mendirikan solat ada 6 item. Jom tuan-tuan muhasabah sama-sama. Balik ke rumah, renung sama-sama. Ustaz, saya sudah mendirikan solat. Alhamdulillah. Tapi Ustaz, baru mengerjakan solat. Innalillah. Baik, apa itemnya? Kan tadi antara mengerjakan mendirikan dari segi bahasa tiga-tiga sudah lain, itemnya pun lain. Kalau mengerjakan solat cuma satu item, apa itu? Tidak meninggalkan. Okay, alhamdulillah, anda sebut sekali lagi, alhamdulillah umat Islam di Malaysia yang mengerjakan solat masih ada 95%. Yang mengerjakan solatnya tuan-tuan, jangan silap tuh, tuan-tuan jangan sampaikan pula silap pula cakap, jangan, nanti jadi fitnah. Yang mengerjakan solat mesti majoriti. Tuh, itu makna mengerjakan, tidak meninggalkan. Satu. Tetapi kalau tuan-tuan sebut mendirikan, ada 5 item yang lain, dari 2 sampai 6. Yang kedua, jangan melambat-lambatkan. Tengok, kalau tuan-tuan beli saham, masuk saja yang kedua, agak-agak saham makin naik ke makin turun. Asalnya tadi 97. Masuk saja item kedua, saham sudah jatuh berapa persen tuan-tuan? Merudum ke? Macam ni. Jangan melambat-lambatkan. Inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Salat ini sudah tertulis waktu-waktunya. Mana jam digital? Oh, tak ada, tukar pula dah. Tuan-tuan tengok ke bawah kalau ini. Salat ini sudah tertentu, sudah ditulis waktunya. Jam ada, handphone ada, jam dinding ada, siap ada azan lagi lah kalau waktu solat. Allah. Tapi berapa persen orang yang boleh meraihkan? Padahal Allah janji, mari kamu datang solat di masjid awal, mari aku beri menang dan kejayaan pada kamu. Berapa persen orang yang boleh menyaut seruan azan? 1-3% saja. Tak kemana itu. Jangan salahkan kalau kekuatan kita orang kafir yang pegang, karena kita sendiri yang menghina agama, kita sendiri yang menghancurkan agama, kita sendiri yang mendustakan agama. Itu bahasa hadis dan bahasa Quran, tak ada disebut pada tuan-tuan kasar bahasa, tapi itu realitanya. Bukan tuan-tuan, saudara Islam kita di sana, tuan-tuan. Ini yang kita kena perbaiki, bukan hanya pandai menghukum, menyalahkan. Wah, ini gini, tak selesai masalah. Tapi inilah solusi umat yang sebenarnya, yang sejarah sudah membuktikan kekuatan kita, tuan-tuan. Bagian itu saja, tuan-tuan. Anda sebagai seorang Islam yakin dengan konsep apa yang Quran sebut pada kita, dan fakta sejarah pun sudah ada membuktikannya. Satu, jangan kita, yang kedua, jangan kita lambat. Senang. Waktu solat 3 saja. Awal, tengah, akhir. Contoh, kalau zuhur pukul 1, asar pukul 4. 1 ke pukul 2, awal waktu. Awal waktu dibagi 3. Awal yang eksekutif 1 tepat sampai 1.20. Awal yang first class. 1.21 sampai 1.40. Awal yang business class. Dan 1.41 sampai 22 itu awal yang ekonomi kelas. Pukul 2 ke pukul 3 tengah waktu, bagi 3 lagi. Tengah yang eksekutif, tengah yang bisnis, tengah yang ekonomi.
Pukul 3 sampai adzan asar, akhir waktu. Bagi 3 lagi. Akhir yang eksekutif, akhir yang bisnis, akhir yang ekonomi. Tuan-tuan muhasabah pagi ini, selama ini, setakat ini, agak-agak tuan-tuan banyak mengerjakan solat waktu yang mana? Dalilnya, awalu waktu solat rahmatullah. Awal waktu solat rahmatnya Allah. Wa awsatuha barakatullah. Pertengahan waktu solat berkatnya Allah. Wa akhiruha maghfiratullah. Penghujung waktu solat, akhir waktu solat, kemaafan Allah. Tuan-tuan cek, nak kuat orang Islam, disiplin yang ibadah ini yang paling mustahak. Kalau tuan-tuan takut paskat kita ni merah banyak, tapi tuan-tuan paskat dengan Allah hari-hari merah, tak takut ke? Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Neraka wail bagi orang-orang yang solat. Celaka orang-orang yang solat. Siapa mereka? Alladzina hum an salatihim sahun. Orang yang lalai menjaga waktu solat. Ada satu jemaah angkat tangan. Ustaz, kenapa Ustaz punya penafsiran asal ibadah saja solat? Ustaz, ibadah kan luas. Kerjakan ibadah juga. Kenapa asal ibadah solat? Asal ibadah solat. Asal solat ibadah katanya. Iyalah. Tapi kan Islam punya konsep ibadah ini kan luas. Kerja pun ibadah juga. Buat kerja rumah pun ibadah juga. Anda tanya, bang, Anda tidak kata ibadah hanya solat saja. Kerja pun boleh jadi ibadah. Tapi abang tahu tak syarat yang macam mana kerja itu jadi ibadah? Ialah kita kena jujur, kena amanah, disiplin semua. Boleh? Betul. Tapi bang, kerja itu jadi ibadah ada 15 syarat. Anda tak sebut tahun depan nanti kita bincang tuan-tuan. Anda sebut 2 saja pagi ini. Tolong yang bekerja mulai pagi ini faham. Besok tuan-tuan kerja, tuan-tuan puan-puan kerja jadi ibadah wajib ada 2 syarat utama. Saya sebut sekali lagi tuan-tuan. Tuan-tuan kalau nak kerja jadi ibadah wajib ada 2 syarat utama. Yang pertama, jangan tinggal ibadah. Yang kedua, jangan melalaikan ibadah. Itu kerja sudah jadi ibadah, insya-Allah. Faham atau faham? Tuan-tuan tak faham angkat tangan. Anda ulang sekali lagi. Tuan-tuan kata, Ustaz, ibadah bukan solat saja, kerja pun ibadah juga. Ya. Tapi anda jawab dengan abang tadi, bang, abang kalau nak jadikan kerja jadi ibadah, mudah saja. Abang kena cukupkan 15 syarat. Tapi anda sebut bang, 2 saja. Kalau kerja jadi ibadah, jangan tinggal ibadah, jangan lalai ibadah. Maka jawabannya 90% lebih orang Islam bekerja dengan melalaikan ibadah. Adakah jadi ibadah? Tak ada. Di mana letak keberkatan kita dalam hidup? Nih, tuan-tuan. Mana dalilnya? Banyak kalau anda sebut tuan-tuan. Anda sebut, tuan-tuan nanti baca sajalah. Ayat solat ketika perang. Nampak? Kalau musuh di depan, jangan tinggal, jangan lambat. Begini solatnya. Kalau musuh di belakang, tak boleh tinggal, tak boleh lambat. Macam ini caranya. Kalau musuh di kanan kiri, tak boleh tinggal, tak boleh lambat. Macam ini solat. Kalau musuh tengah berkecamuk perang, tak boleh tinggal, tak boleh lambat. Macam ini caranya. Dalam Quran disebut solat ketika perang, tak boleh tinggal, tak boleh lambat. Ini kan lagi takat meeting. Boleh faham, tuan-tuan? Kalau tengah perang tak boleh tinggal, tak boleh. Ini kan lagi tekat mesyuarat. Kalau tengah perang tak boleh tinggal, tak boleh. Ini kan lagi tekat kerja dapur. Ya Allah, murahnya panggilan Allah hanya dengan urusan-urusan dunia yang kecil. Nih, hinanya kita karena kita yang menghinakan agama kita. Tuh jawabannya, tuan-tuan.
Anda tidak kata solat ibadah hanya solat saja, kerja tuan-tuan pun jadi ibadah, tapi syaratnya kena tahu, bukan main buat aja. Ini yang saya katakan tadi. Nampak? Tuh ada satu hamba Allah, betul Ustaz, saya ada bos saya ni Ustaz, dia kalau buat meeting hari Jumat, dia kata nak ambil berkat, tahu pula berkat. Tuh, buat saya kalau meeting hari Jumat, masalahnya Ustaz, dia kalau meeting mula pukul 10.30. Ya, jadi Anda bukan protes, bukan bangkang, bukan lawan. Anda cakap dengan bos. Bos, boleh tak kalau kita nak meeting hari Jumat awalkan sikit, atau kalau tak selesai, boleh tak setengah jam sebelum zuhur kita berhenti? Apa bos saya kata Ustaz? Yang jadi bos engkau ke aku? Nampak tuan-tuan? Ini mentaliti kita tuan-tuan. Sebab kalau kita nak pergi sembahyang, namanya ibadah ni bukan sembahyang saja. Ni kita kerja pun ibadah juga. Punya hebat bos tuan-tuan macam tu. Engkau tak payah saja, aku tanggung dosa engkau semua. Apa? Engkau suka kerja, kata suka engkau keluar daripada tempat itu. Saya keluar Ustaz. Ya Allah, ya Rabbi. Hebat tak hebat tuan-tuan? Kalau orang kafir wajarlah bercakap macam tu. Orang Islam tuan-tuan. Nih, kelemahan kita tuan. Bukan salah, itu hak dia jadi bos, dia jadi bos. Tapi di sinilah tuan-tuan, kalau tuan-tuan nak jadikan Islam hebat, Islam kuat di bumi kita tercinta, satu jawabannya, tolong imarakan rumah Allah. Nampak? Yang kedua, jangan lambatkan solat. Terpulang. Nak rahmat Allah awal waktu, nak berkat Allah tengah waktu, nak kemaafan Allah akhir waktu. Takkan kita minta maaf dengan Allah 5 kali sehari, hari-hari maaf. Kalau tuan jadi bos, anak buah kita 5 kali sehari minta maaf, agak-agak pelempang ke penampung sampah tuan. Engkau ni sudah lambat aja, pergi Ustaz, Allah lah Ustaz apa? Allah tak bising Ustaz, dunia tak bising, akhirat jaga tuan. Kan itu tadi, fawailul lil musallin, neraka wail. Itu terasa tu makna fawailun. Celaka boleh, neraka wail boleh. Kenapa? Alladzina hum an sholati, orang yang solat yang lalai. Kenapa? 2. Yang ketiga, mendirikan solat. Item yang ketiga, tuan-tuan ingat, catat kalau perlu, balik ke rumah muhasabah balik. Tapi anda yakinnya tuan-tuan yang di sini 100% tuan-tuan sudah mengerjakan solat. Tapi anda tidak yakin tuan-tuan yang tuan-tuan sudah dapat mendirikan solat. Anda bukan kata orang lain, anda pun sama-sama muhasabah. Anda syukur, alhamdulillah, bukan riya, bukan sombong, bukan takbur tuan-tuan. Anda sejak sekolah rendah anda tinggal di pondok. Syukur dengan didikan pondok, ibadah 5 waktu dijaga. Anak pijak bumi Malaysia 11 November 95. Anak tak ada kawan, tak ada teman, tak ada saudara. Yang anak cari rumah Allah tuan-tuan. Tanya tuan-tuan, orang Section 8. Anak datang ke Malaysia, kenal dengan satu hamba Allah di Mekah masa anak buat haji. Lepas itu anak dah habis belajar dah, nak sambung. Tak kenal siapa-siapa, dia ambil dekat airport, 3 hari di rumah dia, hari keempat diletakkan di satu rumah tumpangan orang Indonesia. Ya. Tapi anda tinggal di mana? Anda tinggal di Surau. Di mana? Surau Section 8, insya-Allah. Itu tempat anda landing, tuan-tuan. Tapi alhamdulillah, asbab kita mengamalkan rumah Allah, alhamdulillah ya Rabb. Tuh. Mari tuan-tuan, takkan ada kejayaan yang jauh dengan Allah, tak ada kejayaan yang jauh dari rumah Allah. Takkan ke mana tuan-tuan? Anda ada cukup kali tidak? Tuh, itu yang kedua. Jangan lambat. Yang ketiga, mendirikan solat. Item yang ketiga, jangan di rumah. Jangan
di rumah, maknanya bilang masjid, datanglah ke surau. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir. Orang-orang yang boleh mengemarakan masjid, orang-orang yang boleh mendatangi surau. Man amana, orang yang mantap imannya, wal yawmil akhir, orang yang selamat akhiratnya. Nak mantap iman, nak selamat akhirat, Allah beritahu, tolong imarahkan rumah Allah. Tuh jawabannya. La masjidun usisa ala taqwa, masjid dibina untuk membentuk pribadi manusia yang mantap takwanya. Tuh dalil yang lain berlambak dalam Quran, tuan-tuan. Berapa persen? 3%? Tak kemana, tuan-tuan. Umi Maktum pernah tersinggung. Nabi bersabda, la solata liman yasma'il adzana wa lam ya'ti bih. Tidak sah solat. Yang lain, tidak sempurna solat orang yang telinganya dengar azan tidak datang di mana tempat turun azan yang paling dekat dengan rumahnya, dengan tempat dia berada. Umi Maktum angkat tangan. Ya Rasulullah, macam mana dengan saya? Nabi tanya, wa bika anta ya Ummi Maktum, ada apa dengan kamu? Saya ini buta, sudah tua, rumahnya jauh. Adakah saya wajib datang memenuhi panggilan azan? Apa Nabi jawab? Asamita adzan al-Bilal ya Ummi Maktum? Aku tanya engkau, kamu dengar kata suara azannya Bilal? Apa jawab Ummi Maktum? Bala sami'tu ya Rasulullah. Iya, saya dengar Bilal azan. Faqala Rasulullah, tolong ingati hadis Nabi-nya. Faqala Rasulullah, awajibun alaika walau kunta haban, kamu tetap wajib datang meskipun kamu datang dengan merangkak-rangkak kaki sekalipun. Allahu Akbar. Adakah Nabi kejam? Adakah Nabi tidak berberi kemanusiaan? Orang tua, buta, 2 kebun Ummi Maktum kena lalu, sekala jengking ulo nak kena rendah kebun kurma. Subuh pula tuan-tuan. Zaman itu mana ada elektrik, mana ada kendaraan, tapi nak menggambarkan, nih perintah Allah. Boleh faham tuan-tuan? Ada harapan, kecerah masa depan, tuan-tuan. Itu hak tuan-tuan. Anda nyampai aja, tuan-tuan. Itu saja. Tuh dalilnya. Tuan-tuan datang masjid bukan suka-suka. Ini perintah Allah. Suka hati lah Ustaz datang. Ya kalau suka hati itu mengerjakan sholat 95%. Itu hak tuan-tuan. Tapi kan itu bukan perintah Allah. Itu kan perintah sendiri. Kalau perintah sendiri ya sudah. Jangan komplain. Ini mendirikan sholat bukan mengerjakan sholat. 3. Jangan di rumah. Ibu-ibu tanya, Ustaz, ibu-ibu bagaimana? Anda jawab, sama, cuma bezanya ada ekstra syarat tambahan. Apa tambahannya? Datangnya jangan mengundang fitnah. Sekarang tanya dengan ibu-ibu, ibu-ibu datang dari rumah ke sini, ada fitnah kata di tengah jalan. Okey, tak ada. Anak tanya ibu-ibu, ibu-ibu subuh boleh datang. Tompang tanya, dohor asar datang ke tak? Senyum pula. Kalau ibu-ibu subuh boleh datang, tompang tanya, dohor asar datang ke tak? Kelentong dosa. Nampak? Bukan kata saya, ini ada, bukan salah pada datang.
pelaksanaan itulah yang kita kena perbetulkan. Di Masjid Nabawi, tuan-tuan perasan tak, zaman Nabi ada satu pintu namanya Babun Nisa, pintu khas untuk wanita. Zaman Nabi sampai sekarang ada. Nombor berapa ada pun tak ingat dah. Cuma tadi wanita ni fleksibel, nak datang, tak datang boleh, dengan syarat kalau tuan-tuan datang ke masjid, isteri tak datang, isteri boleh tompang pahala suami. Tuh. Tapi kalau isteri datang masjid, suami tak datang, suami tak boleh tompang pahala isteri. Masa ibu-ibu fleksibel, boleh datang, boleh. Kenapa? Ada kan hadis, ni hadisnya famous. Salatul mar'ati fi baitiha ay fi hujratiha afdalu min salatiha fi masjidiha illal maktubah. Solat wanita di rumahnya, solat wanita dalam biliknya lebih baik daripada solat wanita di masjid dan di suraunya, melainkan 5 waktu. Kenapa? Zaman itu, hadis ini tuan-tuan kena tahu asbabul wurudnya. Ketika solat diperintahkan, wanita semangat nak datang ke masjid, nak datang ke rumah Arqam bin Arqam. Nabi takut nanti orang kafir apa-apa kan. Jadi Nabi sebut sembahyang kamu di rumah lebih elok. Kenapa? Takut fitnah. Tapi ketika Nabi datang ke Madinah, hijrah ke Madinah, Nabi siap bagi lorong wanita untuk datang. Tuh bunyinya begitu, kena dipahami. Yang pasti jawabannya wanita ni fleksibel. Kalau datang macam mana? Silakan. Syaratnya jangan datang mengundang fitnah. Tapi insya Allah di Malaysia tak. Mana buktinya? Tengok Ramadan. Ramadan itu 50% Ustaz. Tapi seminggu je. Paling tahan pun sebulan aja. Lalas patah balik macam asal lagi tuan-tuan. Tuh, mana pun kita sebenarnya boleh buat. Mana buktinya? Tengok bulan Ramadan. Betul tak betul tuan-tuan? Itu tapi sok adat menang kalah syariat tuan-tuan. Kan begitu, apa salah? Sebulan yang ada bawah seterusnya. Ini syariat. Betul tuh tuan-tuan. Jangan di rumah. Dan banyak lagi hadis dalil yang mengatakan Nabi suruh perintahkan kita mengemarahkan rumah Allah. 3. Jangan tinggal solat, jangan lambat-lambat solat, jangan di rumah solat. Yang keempat, jangan sendirian, jangan sorang-sorang. Kalau tuan-tuan terpaksa tak boleh pergi masjid, terpaksa tak boleh pergi surau atas sebab-sebab yang uzur yang syar'i, item keempat tuan-tuan boleh masuk. Tuh, jangan seorang-seorang. Anak haji tuan-tuan, 25 keluarga. Jawabannya hanya 2 keluarga yang di rumahnya berjamaah dengan ahli keluarga. 23 keluarga semua solat seorang-seorang. Padahal di rumah itu suami ada, istrinya ada, anak-anak ada, menantu ada, hantu pun ada tuan-tuan. Tapi tengok ibadahnya, semua solat seorang-seorang. Menung lagi tu. Iya. Kenapa? Yang penting kan solat itu nomor 1. Ada 95%. Jangan gaduh tuan-tuan. Kalau tuan jawab hanya patah balik nomor 1, anda surrender tuan-tuan. Tapi anda berulang-ulang. Itu bukan perintah Allah. Itu solat kemauan tuan-tuan sendiri. Faham ke tak faham? Tuan solat itu ikut sendiri, ikut Allah, kan begitu. Tak kisah Ustaz, yang penting kan solat, ya sudah, kan begitu. Tuan-tuan, kalau tuan-tuan datang ke masjid, berjamaah di masjid, 30 kelebihan Allah bagi. Oh, ini panjang tuan-tuan. Sampai 10 nanti habis tuan-tuan. Anda sebut 6 saja. Yang 24 tahun depan kita bincang nanti. Tolong ingat tuan-tuan. Tuan-tuan datang ke masjid pagi ini,
Allah bagi pada tuan-tuan sebut 6 saja yang penting. Yang pertama, niat. Aku nak datang masjid. Allah tulis 1 pahala. Yang kedua, berjalan. Berjalan ada 3 kelebihan. Padam dosa, tambah pahala, angkat derajat. 1 langkah. Ala kulli khatwatin tamhu sayyiatan. Tuh, ya. 1 dosa terpadam, 1 pahala diberikan, 1 derajat Allah angkatkan. 1 langkah. Tuan-tuan di rumah berapa langkah agak-agak? Saya tak pakai langkah, Ustaz. Saya pakai kereta. Pusing tayar lah. Pusing tayar. 1. Agak-agak berapa pusing tu tayar, tuan-tuan? Banyaklah pusing. Banyaklah. Nanti tayarnya yang masuk surga dulu, tuan-tuan. 2 langkah. Masuk ke masjid 10 kali ganda, melainkan 3 masjid. Masjidil Haram 100.000, Masjid Nabawi 1000, Masjidil Aqsa 500, Masjid Al-Falah 10. Surau apa? Surau apa? 10. Jadi daripada sembahyang 10 kali tunggang terbalik, baik datang ke masjid sekali dapat 10. Itu namanya fadilat. Tuh. 4. Niat, jalan, masjid. 3. Yang keempat, berjamaah. Flat rate, harga siling. Di mana berjamaah harganya sama, 27. Masjidil Haram 27, Masjid Al-Falah 27. Yang membezakan masjidnya yang berbeza. Paham tak paham, tuan-tuan? Ini hadis, bukan anak kata, hadis kata. 27. Daripada sembahyang 27 kali, baik datang ke masjid berjamaah dapat 27 berjamaah. 4. Yang kelima, ala kulli ra'sin hasanatun. Setiap kepala 1 pahala. 1 kepala 1 pahala. Setiap orang datang semua diberi 1 pahala. Kalau yang datang 100 orang 100 pahala, yang datang 200 orang 200 pahala, yang datang 1000 orang 1000 pahala, yang datang 1.000.000 orang di Masjidil Haram 1.000.000 pahala. Tuh. Tapi kita nak 1 juga. Yang penting kan solat. Allahu Akbar. Paham, tuan-tuan? Tak paham juga, mengong lah kita ni, tuan-tuan. 1 kepala 1 pahala. Dan yang keenam, kalau tuan-tuan khusyuk, tuan-tuan tak khusyuk, pak imamnya khusyuk, ada makmum lain yang khusyuk, tuan-tuan boleh ditolong oleh makmum yang lain karena kita berada dalam jamaah. Tuan-tuan sepanjang ingat kat rumah, ingat ini macam-macam, ingat, tuan-tuan. Tapi pak imamnya khusyuk, ada orang tu khusyuk, insya-Allah makmum yang lain boleh tolong, boleh support tuan-tuan punya. Kenapa? Karena kita dalam satu komuniti namanya jamaah. Tuh untungnya 6. Ada 24 lagi, tuan-tuan. Tahun depan nanti kita bincang yang ini, insya-Allah. Nampak dan nampak. Anak ambil 1 saja, tuan-tuan. Jemaah 27. Jom kita belajar matematik pagi ini. Darjah 3 aja, tuan-tuan. Sekali solat 27. Betul? Okey. Macam mana matematiknya? Tuan-tuan lulus ke tak lulus? Tuan-tuan berjamaah sekali 27. Macam mana hitungannya? Modal 1, untung 26. Ini hadis, ini bukan anak ngarang ni, ini hadis. 1 modal jangan dikira. Untung saya kita kira 26. 26 kali 5 130. 130 kalau sebulan 30 hari, maknanya 130 4 bulan 10 hari. Sehari tuan-tuan solat berjamaah sama dengan 4 bulan 10 hari solat seorang-seorang. Beza jauh ke tak jauh? Nih matematik, tuan-tuan.
Coba kali sebulan. 130 kali 30 hari, 3.900. Kalau setahun 360, maknanya 10 tahun 3.600. Ada lebih 300 hari. 300 hari mana 10 bulan. So, sebulan tuan-tuan datang berjamaah sama dengan tuan-tuan solat 10 tahun 10 bulan. Pandai ke bodoh kita ni tuan-tuan. Tak, bukan kita nak bodoh-bodohkan orang. Berapa kerat orang yang pandai matematik berjamaah? 3% saja masjid ini tuan-tuan. Faham kata faham tuan-tuan? Kalau tuan-tuan faham, angkat tangan. Ya. Sebulan tuan-tuan jaga berjamaah. Jangan miss wala satu waktu. Sama dengan tuan-tuan solat 10 tahun 10 bulan. Ya Allah ya Rabbi, ruginya gitu tuan-tuan. Ini hadis bukan nak mengarang tuan-tuan. Jangan. Bukan kita nak hitung suka-suka. Angka itu Nabi sebut. Apa? Lau ya'lamuna an-nasa ma fil jamaah la atau biwul habad. Kalau orang tahu bagaimana hebatnya berjamaah, mereka akan sanggup datang dengan merangkak-rangkak kaki sekalipun. Tuh bunyinya. Mari tuan-tuan. Ini Allah bagi. Yang keempat, yang kelima, tambahkan yang sunnah. Overtime, bahasa orang kerjanya, waktu tambahan. Buat yang mudah, rawatib, qobliyah, ba'diyah, tahiyatul masjid, nanti duha, sampai yang paling berat, tahajud. Buat overtime. Dua je, menambah pahala wajib, menampal kekurangan yang wajib. Itu kedudukan sunnah. Buat yang sunnah. Jangan yang susah dulu. Ini sembahyang terus tahajud. Sujud tak bangun-bangun tuan. Sampai belenggu lagi. Bangun-bangun dah subuh dah tuan. Jangan. Buat yang mudah dulu. Dirikan solat dengan khusyuk. Yang keenam. Ada 4 khusyuk. Inilah nomor 4 ni tuan. Khusyuk bacaannya. Tolong tasmekkan tuan-tuan punya bacaan. Jumpa Pak Imam, jumpa Ustaz-Ustazah. Dengarkan tuan-tuan punya bacaan dari usolli sampai Assalamualaikum. Betul atau salah? Tuan-tuan dengarlah. Silap baca, silap makna. Jangan main tuan-tuan. Dengarkan dari usolli sampai Assalamualaikum. Dengarkan. Ustaz, saya nak jumpa Ustaz. Kenapa? Nak pendengarkan bacaan solat saya. Yang kedua, khusyuk pergerakan. Macam mana takbir, ruku sujud, macam-macam pergerakan. Tuan-tuan orang Syafi'i, ikut Syafi'i aja cukup. Jangan peduli yang lain dah. Katakanlah aku yang ni saja. Tuh, jangan campur aduk tuan-tuan. Udahlah, saya Syafi'i, saya ikut ini sajalah yang saya yakin, jalan. Gerakan solat 1001 macam perbezaan pendapat. Tidak perlu kita pedulikan. Tuan-tuan yakin orang Syafi'i, mazhab Syafi'i, pegang saja macam mana pergerakan solat dalam mazhab Syafi'i. Panjang ceritanya. Yang ketiga, khusyuk fikiran. Konsentrasi, fokus, tumpuan. Ketika takbir Allahu Akbar, kosongkan fikiran yang ada depan kita seolah-olah hanya Allah saja. Kita pula Allahu Akbar, datang semua. Yang hilang pun jumpa time sembahyang Allah. Bawah tilam aku ingat sekarang. Kan makrifat namanya tuan-tuan. Dan yang keempat, khusyuk hati, ketenangan hati. Apa? 6. Jangan tinggal solat. Nomor 1. Jangan suka lambat-lambatkan solat. Nomor 2. Jangan biasakan di rumah kita solat. Nomor 3. Datang berjamaah, jangan seorang-seorang kita solat. Nomor 4. Tambahkan yang sunatnya. Nomor 5. Dan dirikan solatnya dengan khusyuk. Nih namanya mendirikan solat. Dan kalau tuan-tuan dapat dirikan solat, apa sebut? Inna solata tanha anil fahsya wal munkar. Solat yang didirikan dengan baik akan mencegah manusia dari perbuatan keji dan munkar. Tuh efeknya.
Kalau yang sholat masih banyak, tapi kenapa kita jadi begini? Karena belum mendirikan, hanya mengerjakan. Sudah. Jadi tuan-tuan, itulah perkongsian kita pagi ini. Ya, tidak berbicara Isra Mi'raj, tapi saja nak mengimbas kembali. Nak mengimbas semula, apa sih Isra Mi'raj? Solat. Kelebihan solat ada 160 kelebihan, tuan-tuan. Anda tak sebut, panjang sangat yang itu, tuan-tuan. Tapi tentang konsep pelaksanaan ibadah solat antara mengerjakan dan mendirikan. Anak pesan pada diri sendiri dan tuan-puan yang hadir pada pagi ini, kalau boleh tolong mulai hari ini, mulai pagi ini, jangan kerjakan solat. Bismillah tuan-tuan, mulai pagi ini sampai ke mati saya mau mendirikan solat, saya tidak mau mengerjakan solat. InsyaAllah Allah beri kemudahan untuk dapat tuan-tuan mendirikan solat. Dan inilah makhluk langka yang tadi 2 orang jawab, hanya 3% saja di Masjid Al-Falah ini, tuan-tuan. Jadilah orang yang terpilih oleh Allah untuk tuan-tuan dapat mendirikan solat, bukan hanya setakat mengerjakan solat. Allahu a'lam. Ada soalan, ada pertanyaan. Kata dari sebuah tuan-tuan tak faham, tuan-tuan boleh tanya. Ibu-ibu, oh ibu-ibu, dengar tu senyap aja, sudah ngantuk. Baik, so kalau tidak ada, sebab kalau tak ada soalan ini, anak suspek 2 je. Mungkin paham semua, mungkin tak paham semua. Ustaz, nomornya banyak. Apapun tak paham juga. Baik, jadi kalau tidak ada soalan itu, saudara, mari apa yang anak sampaikan jadikan panduan. Yang baik buat, yang baik jangan buat saja. Tapi anak hanya yakin dengan tuan-tuan, kalau tuan-tuan nak Islam kita kuat di Malaysia, mudah saja. Tak perlu kita kuat pada warnanya, tapi kuat pada rumah Allah. InsyaAllah warna akan hilang, kekuatan rumah Allah akan lebih cemerlang. Itu janji Allah. Selagi tuan-tuan hanya kuat pada benderanya, pada warnanya, kekuatan Islam tidak akan kemana-mana. Kafir juga akan lebih kuat daripada kita. InsyaAllah. Saya cakapkan tuan-tuan. Allahu a'lam. Al-Fatihah. Alhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمر الدنيا والدين وعلى آله وصحبه أجمعين يا رب العالمين حمدا من الشاكرين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك وأنوار شمسك رب اجعلنا مقيم الصلاة ومن ذريتنا ربنا وتقبل دعاء ربنا آتنا منك رحمة وإلى رشدا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين تقبل الله منا ومنكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.